Voilà. Pelec'h eo bet savet an tourioù-tan? C'hwi a oar koulz ha me, hein? Lod a zo savet neuze e-kreiz ar mor, hein? Lod all war an, an torraod. Penaos e lavaroc'h-c'hwi la falaise amañ? Eus, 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 eus ket met troerien buzhug amañ en touez? Ez eus pesketaer ebet en traven, non? An, an tornaod, an torraod, ar vri, bri, non? An tevenn? An tevenn. Tevinier. Ya, ar re zo muioc'h gant treaz c'hoazh. Evidomp-ni, evidomp-ni tevenn, tevinier, tevennoù a zo muioc'h gant treaz. Ha da c'houde-se ar re all gant mein pe douar a zo bri, ar vri, bri, brignogan. Met lec'chennoù e lavaran tornaod ivez, torraod e Landeda, tor, an aod torret kwa. Hag lod zo savet war ar re-se neuze hag Lod all e vez just 'barzh ar percher kwa, 'barzh ar porzhioù kwa hein. Amañ e peus lavaret anv diwar-benn Sibiril, n'eo ket e Sibiril ez eus unan hag a zo bet kaset da Gempenn e tu bennak? E Sibiril eo? E Mogerieg? Ah ya. Ah ya. Hag kozh oa ivez pe unan houarn eo? Unan houarn eo. Hag oa merglet, setu ket da ziverglañ? Ah ya. Drebet gant Hein? an holen. Ya, gant ar rio en-dro. Ah ya. Deuet eo en-dro, hein, met n'eo ket n'eo ket savet. N'eo ket lakaet en e blas. Ah ya. Miz a zeu. Ah ya. Miz a zeu, miz a zeu, ma da. Ah ya. Ya, met miz a zeu, me gav din, ma da lakaat en e blas. Ah ya, ah ya. Ya, Ah ya. Setu al lod e-kreiz ar mor neuze hag unan zo anavezet peogwir int bet 15 vloaz oc'h ober eo en ar men, mean e Enez-Sun hag amañ e oa kontet penaos re a vagoù beuzet, re a vartoloded kollet er mor o deus lavaret rener an tourioù-tan neuze Ret eo sevel un tour-tan neuze, me 'ma lakaet ar roc'h glas amañ met ar mean eo kwa. Se an dra zo kaoz ez eus deuet ijinourien, un ijinour, an tourioù-tan gant o bag ha klask douarañ war ar reier. Alors, n'oa ket gellet dont da gentañ peogwir ar mor a save war gorre evel-just kwa. Ar re vez goloet, pa vez ni lavar er glosenn, a zo reier hag a vez goloet Pe uhel ar mor, pe pe ar sourn, sourn, ar sourn pe ar glosenn. Eo foñs eo an dra-se e galleg. Hag da c'houde-se int deuet gant pesketaerien. An dud desket evel-just ne oant ket koulz hag ar besketaerien hag a anaveze mat ar mor hag an enezeier hag ar re-mañ a c'houie mat àr ar mor hag ar c'herreg. Dre boan oant deuet a-benn da doullañ ar reier ha da sankañ peulioù dir houarn kwa, kalet e-barzh da gentañ. Ret e vezo dezhe kregiñ start er peulioù-se kuitez da vezañ skubet gant ar mor pa deue war-gorre p'edont o sevel an traoù ar mor, an houlennoù pa veze diaes ar mor kwa. Tamm-ha-tamm e save an tour en estaj nevez bevañ war gorre ar re all. 15 vloaz bennak e voe padet oc'h ober al labour hag ez eus leun a boltriji. Hein. E bloavezh 1880 a-benn ar fin e oa lakaet ar gouloù e beg an tour. Setu voilà, setu alors penaos e kase an amzer ar re alors, alors da c'houde eizh non seizh.